Tá radair aimsire nua in Aerfort na Sionainne a bheith an léirú níos cruinne a thabhairt de Met Éireann ar an máisteach. Bhíonn ag Feistíodh conas go n-oibrionn sé. Is uirlis fíortábhachtach in radar, mar leis an radar New-Hampshire seo, tá si don na réamhaisnis cruinne a chur fáil den pobl. Séir de duine an radar ná spáanann se an fictúr gon Haimsire lárach dún, go háirid an báisteach agus támad an eiceáil céiméad báisteach cécha láidiris tá se agus cábhail se lonnaithe go díreach. Go bunalsach cheolann an radar amach punta radio, tein siad amach 240 kilometer i ngach tró, bullann siad brianta isce nó báisteach nó sneachta nó clocha sneachta agus preabann na tunta ar ais go dtí an radar agus mhaith sin tá se an riamh cénsáis aimsire atá ósar gcionn. Beidh rochtain agin ar fad ar an eolas a bheith á hafad ag an radar seo. Sílam héin an rud is fearr faoin radar ná má tá tú ghoileamach a buile le de carda ná duna cabh aimsire tíomh má is féidir gháil go dtí an Met Éireann app agus breanúir an radar agus spáanann se go díreach cábhfuil an báisteach agus cén tró bhfuil se tíocht agus baisad an sin a gcatha tú de chóta chóirt nó do umbrella thuirt leat. Aistíonn go na bháin Nuacht Cúla4 Aerfort na Sionainne.